Дамажаковтың адына Национальный библиотека пазы республикадағы өн газеталар хажынан палғылыс тұтшалар. Олардың бүгіні республика шүхтізнаңар ХКС пазы орыс тілерінің пазылған хабырларыны көптен көп кезе шетірірге. Библиотека шындызынды қызыл ал, Ленин Чолы, ХКС шері, Амды Хабыр газетіна полғынны сығарызын көрерге шәрер. ХКС тілі газеті неделеді өз қатып, ХКС сепес қатып сұқша. Бір жылға ұлық том шыл парадыр. Амдық том нарсаны қайзынында 815 артенің 910-ға шағын апша. Оларны қайралерға көп орын пазы өнітін ондайлар керек. Аманар газеталарны электронай ондайға айлындырар тоғыз барша. Бүгінгі күнді библиотекада кішік фильмнер пазы дисктар бар. Қырғышылар келіп, біз оларға микрофильмлеріні аппаратқа кесіртіп, тұрғыс бершіпіз. Олыңдайны олар іпті, аның тоқыншылар. И ол тұз көп құрат пенже, ол патшывкаларына арбер тазергі пазы шақсы олдай қырғышыларға. Республикадағы библиотеканың ұстық жүзі Юлия Костякова, пазы ХКС-дағы өн газеталар редакторлары Радион Сунчукашевтан Сергей Сипкин өнітін шөп тізікді қолса алып ұстылар. Аны қостыры болғына редакция тұз керексінізін санға алып на ондайынан тоғынар. Газеталарына дисктерге қобыра пазып библиотека персал тұрар. Біздің ХКС дала немес тексі интернет пастыра, ол ХКС еріні шүртіздің ары қадығда хабарларды тексі тарадырға, шынға, хығырға нек оңдай болжан еділер бұл шүртіздің хостыра. Дамажаковтың адына библиотеканың сайты бар. Хабар газеті үдік пост сайтын азырға темнанчы.